tiimidevaheline kohtumine Veeriku badmintoni ja Tartu Ülikooli Akadeemilise Spordiklubi vahel . Raul Kästner , teie võitsite , räägi , kuidas tiimi kohtumine kulges ? 100 punktini kohtumine kulges ootuspäraselt , et nagu arvata oligi , siis see Veeriku üksikmängurong läks alguses päris korralikult eest ära , aga lõpuks paarismängudega tulime järgi , et teine noh , nii-öelda esimene paar tuli 7 punkti ja siis me lõpuks suutsime ära vormistada , mis üsnagi napilt , aga siiski . Kristjan Kaljurand , mis sa sellisest 100 punktini formaadist üldse arvad ? Ma arvan , et see oli väga huvitav ja intensiivne , et kordagi ei olnud aega seal nii-öelda puhata või natuke lihtsamalt mängida , et tegime soojaks , tulime peale , mängisime täiega ja lõpetasime . Üldiselt on formaat hea ja seda võiks ka tulevikus proovida veel . Kas te arvate , et Eesti sulgpallimaastikul peaks just klubidevahelisi kohtumisi ka edaspidi tegema ? Jah , kindlasti . et selles mõttes , et ütleme , suurtes sulgpalliriikides on nii-öelda see klubisüsteem nagu olemas ja see toimib nagu väga hästi . ja ma arvan , et Eestis võiks selles mõttes midagi sarnast olla , et sulgpallielu edendada